Hai, selamat datang di Mukbang Buah bareng Santo.
Kita hitung ya guys, saya dalam waktu 6 menit menghabiskan berapa buah. Kita hitung. Mari berhitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 biji. Satu buah berisi 3, berarti aku menghabiskan 5 buah dalam waktu 6 menit. Oke guys, videonya sampai di sini saja. Jika kamu suka bisa di like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa di share di seluruh sosial media yang kamu punya. Dan jangan lupa diaktifkan tombol notifikasinya ya. Akhir video ini saya ucapkan terima kasih karena kamu telah menonton video ini sampai akhir. Saya Santo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari arek Banyuwangi.